This is day two. Ndiyihleka ndingayihleki bethuna akonwabe uMacele. Jonga ayonwabe intombi yakwaCele sana. Andazi noba le ndaba ka-wife number 5 ude wathathwa ngoba kaloku ebengayithandi le nto yobacaba hayi sana wife number 5 akazuthathwa ngenxa yabantu abathile abathi bona abafuna ulanywa. So ngoku uthathiwe and simbonile ke nangoku ebhizi phaa yena esithi hayi akanangxaki yena ngento kothethwa ka-wife number 5. In fact ucinga uba loo nto leyo ingamenza be-happy. Hayi siyambona uhappy nyhani. Nanku abongwe bethunani ethe share i-staycation sakhe noMacele nabantwana bakowabo bonwabile sana baphumile as ifemelana yabo. Niyazi ke mos ezi family seziyi-5 ngoku. Ingathi izawuthanda uba nzima indaba ye-unity. Niyamazi kutata uMusa Mseleku is big on i-unity. Makube kunye makuphunywe together as ifamily, kuvanwe kwenziwa abantwana izilip overs oyebhizi naloo nto leyo. Wabe esithi yena ke uMacele uba akathandi nothanda yena ngabantwana bakhe uba babe bevizitha naxa sebesemzumbe uqhela ufowuni abuze babuya nini. So ke sana ngoku siyambona nanko abongwe khulile moso abongwe intombi endala university inoba ke ngoku on holiday uphumile nomamakhe nabantwana bakowabo. Bakhona ke abantu ababuzayo noba baphupha uthando. Usine akekho mhlambi ke uthando kuba ehlala noMacele ubheke kwifamily katata yakhe. Usine intombi endala uyazihambela ke bethunani indlela zakhe. Utata uMusa Mseleku bengabonakali ngandawo apha. Kaloku unendlu encinci entsha bethunani, so kufuneka enze shushu nakhona. Umayeni naye ngilobekhe sambona ke ephumile utata uMusa Mseleku naye ekunye nabantwana bakhe sana. UMakhumalo naye ubhizi ke sana zinto zakhe amamoda benze i-high tea wasapotwa ke nguMpilo. So kukhangeleka ingathi ngoku sana bayaziphilela but ke bayakwazi at least udibana bashute i-show for us. And siya understand guys, abantu baneempilo zabo outside of abanye abantu aba uyabo. Qhela ukutsho nomayeni kule nto ye-advisor novuyokazi esithi yena into emsebenzelayo unobomi bakhe eziba esesithembini aphinde abe nobomi bakhe uba inguye nomyeni wakhe nabantwana bakhe. So ka guess ke noMacele kunye nentombi yakhe they are practicing that. Kumnandi sana bethunani. Khanitsho ke nina ke nicinga ntoni ngale nto uAbongwe noMacele bezile kwi-staycation nabantwana ke bezonwabele without abanye. Ulwandle ke naye bethunani umdala bethuna, so unazo neebands zakhe inoba uziphumele naye bezihambela indlela zakhe. Umamgobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.